to pinila bangso Jaffa tum long reserve body reserve along pini nili maipu nilpan chedon servant si pini nang pilo lapen secretary lape lage digit rong hang phansi pipon lo lasi mupen da iltum central committee long chief advisor ta medolo iltum long mai long lasi koson si pherang ke atum ekla bet ke dojima lapen non molom ili tum penelong sita mega ham phang long sita me penakan pherang ke phanil tum ke ther ke hap sita medolo lasi labang solong ili tum ekla bet pen karjap don thebi phan pinila solong sita me tum bidi sore chethan ponlo lasi muke bangi ani sita mege tum anso se pherang ke angbong kacar jap dun thebi phan sin tum pini akemang ensi pini labang so risafol bodi risafol mai bangke deng ponlo chopu uh, Journalist Association for Assam Mateti Hek Penjafa Karbi Anglong District Committee Puthot Kimi Keseng tu mate pini body reshuffle dolo lasi lake isya kimia song kali aprang mentado ang bongolam abedet lasi pini bangke puthot so song kapang tang thuya phansi pini nili tadak chiton lo nili Central Committee long Chief Advisor lasi pini dak body reshuffle long mesen pen chun lo lasi nona kimi song ga chariya phan dak District Committee ga chariya phan mai phu pen chun bang wai lo la pen dak athe pi mata mut pi ke en ga lan lo japa ke pherang ke tum kisung ke boy katora ahut karjap tunji isia phan isia hongklam athe pherang ke tum pulonan dak ili tum chethak jam dolo pherang ke tum han ka pangrum ek livet ke do pensi journalist atum mate pherang ke tum kisung ke boy apen komame ke ther ke hap puse tami ka charjap dun thekji laso phanlo lapen ason kisung ke pho ho koname peni so det punoi ha konane peni ajat law and order pen punoi mate natural ke soyat punoi hala he anong ta karjap dun thegia phan pin isivet karjap je phansi ka dogo beta cherai lo lapen ke jafa pen ke la ke manga ting ben si arjap thepji pulona nang ke bang jarni ta journalist atumang bong peni kisung ke boy ke do pulote dak charjap dun po pen konani kisung ke boy ke pho komame pen kelangon event punoi mania ning nang ki hopen punoi ya long sitame journalist do ana phan ka pangrum isivet aklai ke do ye phan karjap thipen ka chesong ya phansi la se arjap lo la se pini ka dogo we dak nang ches todun dak house thongkep lekai do social media print media electronic satellite channel la he pangrum pet ben thongkep bak lekai do la se lai ka petum pen pini ke klem ka chesong pangtang po pusi nili hin penta ning ke lo la pen ke wangjar ni mesen ben ka chari phansi nili ka do we pen da hirjume pilo la pen ke wang jelangar ni rat de da tum ansita nanga chitu nanga sherap dunji atheke isi hamphang isia khai phanda mesen ji pulote hamphang atum ta isi ka cherap dun donang po pen pherang ke tum ta rada phan gupi ko sona ke mema ke plak ke plek awe pin pen angbong pherang ke asaya mu ateng ben ke chelem karjap thegi la pen si khai long ring thur po niling ining thel